Guku riu ni muthi turaria githera kanithi nigetha ona ithu twote gukinyita tikiritu ne njui ni ukuma na ciugo 2 kana 3 cia kindu gigwitwo ukuria wa muhia. Ndina mutaramu na niwe ndira twaranirie nake tuigue uria makoretwo magiteithania na arimi gukuria kindu gigwitwo muhia. Jambo sana. Jambo sana. Ugo zarama. Ni mwega. Iwe mwega biu. Reke nyambe menye witagwo atia na hihi urutaga wira thiini wa ruhonge ruriku. Uni mbitagwa Ntere. Itangwe department in agriculture. Ndene Tharaka Nithi county mukothi Mawande. Niguo. Umuthi turari uhoro wigie muhia. Na tondu ndagukorwo nyitite muhia haha, ta tutaririe hihi urimi wa muhia kuma riria wambiriirie. Ni ukoretwo wi woteithio kuri arimi a guku. Urimo muya ni urimo bata muno kiri murimi wa Tharaka Nithi. Niguo. Ni untu muya ikemera kira gikura kinya mbura iti ng'ani. Imera bingi ya mpempe no bire gukura mbura ya nyia. Lakini muya yugaciara. Niguo. Kwa hiyo murimi muya netheret sure akona maketha kinya mbura ri inini. Wajairi muya imbesha. Na nikyo kimera kira tuna kira kiri na thoko kana uguri tukumenya igitara kwanda. Niki kingi mukoragwo mugikuria thiini wa guku mwena wa Tharaka Nithi otigania na muhia. Guku kuri imera bingi muno ndengu kimera kia muya kia mwere kimera kia ndoroko kimera kia matunda ya membe. Guku iguntu kuri imera bingi yayumba gukura guku. Niguo. Indi kimera kia kiumba kuumiria kwithira kwina gutina mbura ekung'ana ni muya. Na riria twakiuga riu ni tuguka kuhanda muya, hihi ni mwambaga kumarorera tiri ni undu wa mirimu iria ngikorwo i tiri-ini? Muya ni kimera kiri njaga muno kwa umithetu yetu ni endaga gukara kiongagira fertilizer kana mbolea ikethira murimi akendera kwithira kiona maketha ja kung'ana kuma ne kiri mundaju wawe. Niguo. Kwa hiyo twita department ya agriculture tukara tukithomthagia arimi mantu jaie conservation agriculture iri njira ta imwe ya gutuma muthu jutha jukiumba kwithira kita maketha ya kung'ana na kinya gutumiria fertilizer na kinya kuri na program ingi ta ira gwitwa KSEP ira igupatina na murimi ikenda omba ku access inputs kenda omba uketha maketha ja mingi kuma mundaju wawe. Riria mwari uhoro wigie conservation farming ni njigua mukiuga mututige kwenja tiri na thi muno turime kahora haha iguru o gatiri gaka ke ha iguru. Hihi niki mukoragwo mukira arimi tukorwo tukirima na njira iyo? Ibwega sana muthetu yutibwirite kukara jukirima gitare onte. Ni untu area yetu ni area ra tutona mbura kung'ana jara maingi na riria tuta kurima na karagita tukigarura muthetu twanika ruju ru kairu muthetune mwanka kimera getu kethira mbura ikija kura ikethira muthetu yetu yomira kabisa. Kwa hiyo ikethira nandi kimera gite kuona ruju rwa kung'ana. Kwa hiyo tu imizaga tumira conservation agriculture ni untu au nio muthetu yetu komba kuundi ruju rwa kung'ana na gucokia mate mundene jara ja mate mundene ikenda ruju rutegete na riua na kwitha tuna kimera kingi tukwanda kire gukunikira muthetu. Kwa hiyo iyo nio conservation agriculture. Ni ndaigua ni mukao mugiteithia murimi na kindu gigwitwo mbegu. Bihi mbegu icio muhaheaga mbegu niki na muhemaheaga mbegu muthemba uriku? Ku arimi mbegu iria bagandaga jara maingi arimi bakara kuthomithua ibanda mbegu iria batura kwanda bakara uketha maketha ja mega. Kwa hiyo nikyo thirikari yejire nikenda yomba gutethanira na murimi kumunenkera mbegu na mbegu ithera iri mbegu ya certified iria chithiri tutafiti ni chithe chikumba kustaimiri ukame pande hii na chiumba kwithira ichikumba produce maketha ja maingi. Kwa hiyo au no thirikari itethereti arimi muno ja misimu jo athirani ja jungi ni untu bwa ku provide mbegu muno ya muya na kinya ndengu. Gwakinya ni kuhanda ta tutaririe mutaramu tukuhanda atia? Kaingi arimi betu batura kurima kuhanda ukethira rinya rimwe ria ndi mpindi 10 mpindi 7 mpindi 15 na no kumenya muthetu yotina ruju rwa kung'ana rwa kumba kugerera kemera kionthe. Kwa hiyo nandi kwina spacing yetu wera batumire iria ngena omba ketha optimum tuga twande kuma raini gwita ingi centimeter 75 na kuma irinya gwita ringi kana kuma ikona gwita gikiona kingi 20 centimeters. Na gitina ikona ikethira kina mpindi 2 kana 3 ni untu kingia muno rira mbura ikagituka kana iki irio na kimera kino gikejanagira na mbura ni untu gite kona rujura kung'ana.
nĩ mathĩna marĩkũ makoretwo makĩgomera mũrĩmi wa mũhĩa na hihi na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgomera mũrĩmi wa mũhĩa rĩ ũngiuga nĩ terĩkũ? Ũrĩmi wa mũhĩa gũkũ gwetu arĩmi ethara bena thĩna mũno ya iria ti mũrimũ lakini iria mbao gũkũra mũno gũkũ gwetu mwanga ũkethera mũrĩmi arĩgeria kũrĩma mũndũ ajua mbere arĩkia ikethera kĩmera gĩgũkũra lakini utaalamu bũrĩa ona ndĩ bwa gũtũmĩra ndawa conservation agriculture ibu gũtũma mũrĩmi akomba kũrĩma kĩmera kĩawe atĩna thĩna ya iria. Thĩna ĩngĩ nĩ ya mang'inyo ja fowlworm iria ciumbaga kũrĩa kĩmera kĩu gĩtũ lakini kinya bo nĩ twathomithĩtie mũno na ingwĩtĩkia mwanka na ndĩ baba ingi batuĩkĩte wataalamu nĩ ũndũ mũyaji kũrĩma gĩtarĩ aja na nĩ ũndũ wa kwĩthari kĩmera kĩna thoko mũrĩmi na kũigua ena wĩru kana bakomba kũrigĩria mĩrimũ na kana mang'inyo kana iria rĩu tũkũgweta kĩenda kĩmera gĩakara gũkorwo ikari. Kwĩ hĩndĩ kũraurire mbura nene mũno na ĩrakorwo ĩgĩthũkia mĩmera ya andũ kũrĩa mĩgũnda-inĩ. Hihi mũgũkũ mwena wa Tharaka Nithi nĩ mũrakorirwo nĩ mbura ĩno na nĩ ĩrathũkirie mũhĩa kana mũhĩa ũngĩkiurĩrwo mũno rĩ nĩ ũthũkaga? Mbura ĩno ĩrarĩ nyingĩ mũno lakini kĩrĩtuĩ tiga ũrĩa yenderete yakinya gita rĩrĩa tũgũketha tũgacererwo gũketha nĩ ndĩ twĩna maketha ja maingĩ mũno kwoguo amana kwĩthwo ĩrarĩ nyingĩ maketha na nĩ jarĩ ja maingĩ tiga gũketha na ndĩ gũkethera kwĩna challenge lakini arĩmi bagwatanĩte na stakeholders au bangĩ bagũtethanĩria ũrĩa bakomba gũketha na kũũra bite kana bithũka. Tukiendelea harĩ ũndũ ũmwe ũrakorwo ũkĩngĩgia ndarora ici cihandĩtwo 5 no ndarora nĩ ici 2 tu ciĩkĩte wega tũtũ tũtatũ tutiĩkĩte wega then nikiangalia zile zingine ambazo ziko mbele pia naona ni 2 na zimefanya vizuri. Hebu tueleze hapo kunaendaje? Sasa ukiangalia hii mmea umepanda 5. Yes. Lakini ukiangalia mazao ya hizi 2 ni kidogo sana. Hiyo ni kidogo. Hiyo ni kusema ya kwamba kama huu mmea hii mimea miwili ingekuwa hii ingepata maji ya kutosha, ipate chakula ya kutosha na iweze kuzaa mbegu ambayo iko na uzito, mbegu ambayo ni mingi. Kwa hivyo mkulima hakuna haja ya kulima mbegu kuweka mbegu mingi kwa shimo. Hiyo ni hasara kwa mkulima kwa sababu hata mbegu pia ni pesa. Okay. Na pia kupanda ni pesa. So gharama ya kupanda, gharama ya mbegu hiyo itakuwa mingi sana kama hata vile maagizo yetu yanasema. Nyinyi mmefungua milango kwa wale ambao bado hawajaingia. Hiyo ni kweli, milango iko wazi kwa wakulima na pia washikandao. Kwa sababu hii value chain hatuwezi kuitosheleza kama wizara peke yake. Kuna other actors ambao pia wanakuja. So for example kuna wale wanafanya threshing, kuna wale wanafanya marketing, kuna aggregators na hata wakulima ambao hawajaingia kwa vikundi pia tunawaambia waingie kwa vikundi ndio wakulima waweze kuwa na nguvu. Hatiri undu tanganja ucio ni mutaramu wa kuma guku mucii wa Tharaka Nithi na ni arikia gututariria uria twagiriire gukorwo tugikuria muhia witu na njira iria yagiriire na ni twerwo wega ati muhia ndukuragio tu ni undu wa guthondeka mbeca kuri aria maguraga aca muhia ni ukuragio nigetha ona utukanie wi irio nigetha muhote kuria mwina family yaku na mukorwo mukihuna ari othe makoragwo makienda kumenya uhoro wigie ukuria wa kindu gigwitwo muhia riu ngwihoka ni wagia na kaundu kamwe kana twiri kegi ukuria wa muhia hau niho tugwikirira gaturumo o nginyagia kiumia gigoka njita kimiti wa gitau tafarira ni iria wendete tafarira hotani mugambo wa murimi twaririe yes na arimi nao ni marikia gututariria wega uria ha hena ngira he stress andu ngai kirona mbere ne What is the market and see how big the market they have? Nikanjuke kundoza irenda kundoza jabero ndogo ni mucako riu kakika igano ni jigano na guo kangire haya wewe gaki mimi na wewe nani